Sigur den e promé mitar di siglo pasá, mayoria di mucha hòmbernan ku kaba skol na Boneiru tabata subi laman pa bai nabegá. Un di e personanan aki ta Angel Otilio Stasi, mihó konosí komo Tio, kende e aña aki ta kumpli ochenta aña di bida. Den su kas na Emmastad, Kòrsou, nos a papia ku e hòmber di laman Angel Otilio Stasi. Tio, manera nan ta yama e tio, a nase na Boneiru. Den ki bario na Boneiru? Boy, mi a nase na e bario ku nan ta yama awor aki Mexico. Bo semper nan ta yam'é Mexico tambe. Esei bo mes sa na unda ta keda, parti pariba na ei di Antriol na ei. Ei banda nos a nase, nos a tin kunuku ei banda, anto mi a nase ei. Pero e mama ku tata di tio ta tin kas tambe òf ta na kunuku so ta biba? No, nos ta tin kas mas pabou tambe. Nos kas ta keda un poko pariba den Kaya Jose Gregorio Hernandez, un poko pariba di e sine di Nechi, un kas di piedra ku tin ei. Esei ta nos kas. Pero nos ta tin un otro mas pabou tambe ku mi ruman ku yama Rosa ta biba aktualmente tambe e tereno ei tambe nos ta tin un kas ariba. Ai banda nos kas tambe. Nos ta tin dos kas, un nos tabata hür, esun di pabou, anto esun di pariba. Kada siman bo mes sa manera tradishonalmente na Boneiru hende nan sa hasi, baha djasabra tardi, bai misa pa bai misa, bolbe bai kunuku trobe pasobra ta na kunuku e bida tabata. E famia aki a biba di loke kunuku ta produsí mas o menos? Si, loke Kunuku tabata produsí. Nos kunuku no tabata grandi, pero e tabata produsí sufisientemente, mi ke men, pa bai kontra aña. E tempu ei ta aña pa aña nos tabata haña kosecha, sí. Asina ta ku ta tin hende ku terenonan mas grandi por ya nan tabata duna otro hende a bende kuminda, maishi, pasobra esei ta e staple food eigenlijk di. Di Boneiru fuera ku nan frutanan, pampunnan, patia, bonchi, kiambo, tur e sort di kosnan ei. Ègt loke Boneiru tabata produsí ántes. Esei nos tabata biba for dje. No tin hopi ku nunka tempu ei banda ku Tierra Kòrda? Sí. Henter Mexico eigenlijk tabata kunuku kompletamente bai kue Te bou di Guatemala na i nort di Guatemala tambe, Cerro Grandi, tur esainan tabata kunuku, parti nort tambe kunuku i Mochandi na i, tur e lugarnan ai ta kunuku, kue Angola, tur esainan tabata kunuku, kue den Stasia i bai kue Angola tur parti pariba na i bai Lora. Washikema, Guatemala, tur e lugarnan ei tabata ku nunka e tempunan ei. Ta papiando di Den Stasi of Den Stashi, e nomber ei ta referi na e famia Stasi. O tio, si bo wak bon tio no a lanta si of nase si den Stashi? No, mi no a nase den Stasi, mi a nase na den Mexico, quiere decir mexicano mi ta, pero e roots si, e semianan tabata ai, e raisnan di nos. Tanto di tio ta di hende den Stasi? Si, nos famia tabata den Stasi, te ainda tin, mi por trace back. Caminda mas of menos el a siña mi caminda la nace cu tur esainan. Ta ta sta asi no sta asi. Cu orguyo tambe. Kico ta e kico ta e nomber di tio su mama y tata? Mi tata tabata yama Johan Stasi, anto mi mama tabata yama Andresita Eersterling eigenlijk. Nos, pa parti mama nos ta famia Eersterling. Wel, nan dos tabata kasá, anto naturalmente mi mama bin karga Stasi tambe despues di kasamentu. E fam Eersterling aki mi ta kere e ta kabando, no? E ta e ta kabando. Si e no a kaba mes. Pasobra ultimo ku mi por a trace back tabata un primo di mi ku a muri poko tempu ayi te sa e ta e ultimo Eersterling anto tin un na Merka. Pero e ta kabando si. E no ta un fama masha konosí na Boneiru pero e pasobra feitelijk segun mi mama a konta mi ku ta su tata Tabata un makamba. E tabata rooimeester parse na la bin rooimeester na Boneiru. Anto e djai e fam eersteling a bin Boneiru parse. Nan tabata yam'é Hermanus Eersteling, segun mi mama a konta nos. E tata di Theo, ku ta Yanshi, hopi hende a sali Boneiru bai traha den exterior, sea na Cuba, otro bai nabega na Merka òf nan bai traha den minanan di koper na Venezuela. Yanshi si nunka a sali for Boneiru? Sí, mi tata a konta mi ku den su yòngere jarennan El a bai Surnam bai traha riba spoorweg mi ta kere, riba spoorweg di entonces parce ta tin boneriano bai traha hopi. Boneriano bai. Si, anto el a traha tambe na Mini Aruba na Venezuela, dos camin el a traha afo. Despues di ai ora ku el a bira un tiki mas grandi asi esei nan ta tempu e ta tin binti, binti piku aña ai nan ta rekluta hende pa bai traha afó i el a bai tambe. Nunka e no a konta òf duna detaye òf mi sa ku tio bo ta komo mucha hende no ta interesá den esei pa riba e trabou na Suriname pasobra tin hopi boneriano a bai. Hopi a muri tambe debi na malaria. E no a duna masha detaye. No, e no a. Naturalmente, kon nan a bai, kon nan tabata biba, kon nan tabata drumi, den den hamaka nan tabata drumi, esnan e aventuranan pret, pasobra e tabata un hende masha pret, si, ku el a pasa den, e tabata konta mi, pero generalmente mi ke men. Kon e trabou tabata peligroso naturalmente pasobra e tempo ei ta den mondi parce nan tabata traha un spoorweg mi sa si di unda pa unda pero ta esai ta e trabounan ku el a traha el a traha nunka el a konta mi mucho pasobra no tin masha mi ta kere ku no tin masha hopi kos tampoco kambio di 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 nada den e trabounan ei, sino bo ta yega traha, anto despues ora kontrato kaba bo ta bin Boneiru bek. Ah bon, si ta e ora ei tabata yud'é na kunuku ku su trabounan? Si, e el a bin haña un trabou na Washikema, na e kunuku di Hartnan, di Bobo Hart. Anto e e tabata fitó aya. Tabata fitó e kunuku di hart na e tempu ei tabata produsí masha hopi aloe. Ta un di e kunukunan prinsipal ku ta eksportá aloe, kese e hars, nan e tabata eksportá. Nan tabatin un vèlt masha grandi, dos kunuku eigentlik, pasobra Washkema ta ta. Ta konsistí di dos parti. E tin un parti parse ku ta erfpacht e tempu i loke mi sa, pasobra mi tabata anda hopi den den de nait. Anto ta tin un parti tambe ku tabata propiedat. Anto nan tabata sembra tur dos. Pero vèlt masha grandi di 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 aloe boy. Mi tata. Te mes tabata kushiná e aloe. Mi mama tabata kòrta aloe ora tabatin kosecha snei den juli. Meestal den juli nan tabata kòrta aloe na Westkema. Trouwens na Boneiru mes tambe den e temporada di sekura mas bien no. So e ora ei Ta mas conveniente pa bo haña e hars bon. E baba no mester tin muchu awa den dje. Wel, e nan ta tin un capaci, un wea di un capacidad di tres drum cu ta balente grandi. Mi por cord'é bon bon pasobra mi a traha cun'é tambe. E tabata carga tres drum di baba den un solo tiro. Anto cada wea tabata saca mas of menos cuater pa cinco caha di hars. Ora mi bisa caha, e tempo ei nan tabata enfasa nan den caha di lati, cu lati kerosin tabata, dos lati kerosin ban di otro den e caha tabata forma un caha di hars cushiná manera debe ser, sin ningun piedra ni nada. Sí, tambe ta pasa, mi a comprende. Sí, pero e tempo ei naturalmente ta tin hende cu tabata eche baina y ta duele pasobra ta un di e motibonan tambe cu e e aloe di Boneiru a perde su su fama cu ta tin. Nan a perde e fama ei pa motibu ku ta tin hende tabata echa baña. Pero e kunuku grandinan generalmente nan tabata traha honestamente, nan no tabata echa baña ei pasobra on the long run nan ta bin haña sa tòg. Tio tambe ta bai move hopi nan ku tio su tata? Sí, pasobra nos ami anto, Felipe no, e otro ruman di mi homber no, pero ami tabata hopi pegá ku mi tata, anto mi tabata bai skol for di Washikema, mi tabata drumi na Washikema, baha mainta, pasa baña na pos di Guatemala, bai bisti paña na kunuku, anto kaba bai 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 skol na playa. E basta kos tin sosodé promé ku bai skol. E kareda e kareda ta pero ora bo ta mucha bo ta kore kos ei manera nada boy mi no sinti nada sali sinku ora di mardugá ya mi ta riba pia so mi tata ta lanta fe kuater ora di mardugá Peha bai hala lechi, anto hopi bia mi tin hiba lechi pa pa hartnan tambe. E ta tin lechi tambe, e ta tin baka tambe na Chikema? No, no baka. Nan tabatin masha hopi kabritu ku karné. Mi ta ke, mi por kòrda pasobra mi tabata yuda e konta nan ku kosnan. Mi por kòrda un un den tabatin un temporada ku nan tabatin mas 700 kabritu, 400 i piko karné. Cura masha grandi mes di bestianan ta tin hartnan esta bobo hart anto cu chinto hart su yu nai. Con e e relacion ta ta e tempo entre e vitor di e cunucu y e doño di e di e cunucu Washikeme? Tio por tin toch un bista con e relacion ta ta entre nan dos? Si. Dor cu mi tabata tin contacto hopi e no sa lesa ni skirbi, mi tata. Anto ta mi tabata hiba e cuenta di Sentebibu eigenlijk. Ta mi tabata un soort di boekhouder p'e. Pero e ta hiba su cuenta bon si, anto e ta traspas'é pa mi, mi ta e ta palu so esa marca. Tali so e ta tali, anto ami ta ta skirbi pa shon bobonan haña, pa Sintu haña. Nan ta tin hopi confiansa den dje. Si, nan ta tin masha tantu confiansa, so prueba ta cu el a sirbi nan 27 aña ai. Despues cu el a bin for djafó. El a sirbi nan 27 aña p'esei. Pero e e konfiansa tabata grandi. Bo mes sa, un boneriano ta e tempunan ei, mi sa awor tantu, pero honestidat no ta hiba bo leu i ta duna bo konfiansa den hende. Hendenan ta konfia bo mas tantu pasobra Mira cuanto cabrito ta tin, pero e hamber ei, nan sa muri hamber, tin bia riba cunuco ei, ke no muri hamber directamente, pero pasa trabou pa cuminda y tog nan ta kita un bestia mata. Ta tin suficiente bestia y e ta masha masha honesto. E ta honesto te esta di mas den mi wowo anto awor. Pero ya ta snende na e tabata esei. Den tempu di kosecha òf kòrtamentu di di sentebibu, aluwe. Ta tin hopi hende ta hasi trabou ei? Sí, tabatin den e temporada altu, bo tabata haña tin biaha 17 pa 20 hende muhé tabata kòrta sentebibu. Hende muhé so ta hasi trabou? No, tatin hende hòmber tambe, algun rubiano tambe, mi por kòrda a bin for di Aruba, nan a bin yuda, figurá bo. Pasobra mas di e bo kòrta sentebibu den tempu sekura, promé ku awa kuminsá yobe, pasobra e tempu ei awa tabata yobe sigur sigur den sèptèmber nan, ya último sèptèmber, òktober nan ei bo por kuminsá haña awaseru kaba na Boneiru, anto nan mester a kòrta sentebibu lié promé ku e awa kuminsá yobe. Asina ta ku ta tin un e ta tin hopi trabou eigenlijk pa temporada si no, pero mi por kòrda ta tin komo un sinku rubiano tambe tabata kòrta sentebibu, a bin Verú a bin bin yuda kòrta. Nan a bin duna un tiki asistensia. Sí, nan a bin duna asistensia ei, pero e hende muhénan sí nan tabata hopi. Nan ta baha den kunuku mainta asina aki ya ban di 6 or na ei nan ta den kunuku kaba pa nan pasobra e tempu ei si bo sa kòrta sentebibu bon. Wanneer mi mama ta i dos otro señora mas, dos komadre di dje, esei nan ta maestra nan ta ta nan ta saka bo dos tobo di sentebibu pa dia. Ku ta un rekorte kos ei ta pasobra bo tin ku traha masha tantu pa bo haña e dos lata di sentebibu, di baba i sentebibu ei. Anto ya, e mas tantu bo kòrta, naturalmente mas tantu bo ta gana, pasobra e ganamentu ta un poko ta ocho ocho plaka, 20 sènt nan tabata paga pa tobo, pa lata, 20 sènt. Tio su tata ta kushiná e sentebibu ei tur dia òf ta kada sierto pasadia? No, ora e kosecha ta den, mi por kòrda nan ta tin un kas di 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 kushinamentu di sentebibu, manera un fabrikje eigenlijk. Ban di unda di edifisio ta ta? E tabata parti pabou di e landhuis, landhuis grandi di Washikema, ai pa parti pabou. E ta e fòrnu tabata, anto ku e lugá kaminda nan ta warda e baba tambe, tur rònt ei. Hopi barí grandi, pasobra e tempu ei shon nan tabata importá ròm, no? Un poko grandi na ei, ta ei den e ta e ta e baba ta keda p'e haña fermentá un tiki pa nan chika e poko awa ku tin fe dje promé ku nan kuminsá kushiné. Pero mi tata tabata kushiné pasobra e e ta tin un kuchara masha grandi, mi sa ku bo a mira nunka kon nan ta kosa. Wèl, ora e kos ei kuminsá, e sinti bibu kuminsá kue su punto, bo tin ku ta masha lié, anto mi ta yud'é p'e saka. Ta tin tres asistènt tambe, tres asistènt di dje. Bo tin biaha nan mester bai kòrta palu, e tempu ei ta flabeu ku tur palu seku nan ta kòrta pa sende bo e kandela ei. Anto ora ei nan tin ku hala e kandela. P'e sentebibu p'e baba no kima i bo tin ku al'e na tempu tambe, pasobra ora e kuminsá herebé e ta bin ariba skuma, anto miéntras tantu ku bo ta ta nos ta bisa bencha, anto e ta bench'é esei anto e ta bolbe baha baha esei. Tin bia ami tambe mester yud'é pasobra e ta kansa, pasobra ta hopi trabou duru e kos ei ta sa boy. Ma hasié un biaha un la laga mi la purba laga mi anto pa mi haña wak p'e haña bai kome un tiki drecha kuminda ata wea kuminsá subi bin ariba. Mi ta por ku ne mata mi na kareda leu mai wea en bes di mi keda grito ku grito pero ya mi ta hopi yong tambe e tempo ei ta kuantu aña mi ta tin 12 aña mas o menos 13 aña. Persona ku tambe a kòrta sentebibu ku a konta di esaki ta Cecilia Martes, no ta kasá di Buchi, tambe ta traha einan? Si, si Cecilia ta mi primo. Tambe ta eersteling? No, no pasobra e su tata. Su tata sí ta Eersteling, pero e no ta kasá, su mama no ta kasá ku e tata. Nan ta Martes. Martes parse, no, pero nan ta Makaya. Nan ta Makaya, anto el a kasa ku Buchi Martes. Pero tambe. O Connie, Connie, o Connie sí ta Eersteling. Connie tambe ta mi, Connie sí ta Eersteling, pero el a kasa ku. Ku Frans. Pero Connie tambe ta mi prima. E si ta Eersteling. Tur hende ta biba den e parti di Antriol anto? Si, tur tabata biba den e parti di Antriol. Parti pabou di Mingui, e rum shop di Mingui, ei tur tabata den e bisindarionan. Kuantu ruman tio na mesa ta? Nos tabata seis, dos hòmber, kuater muhé. Tabatin e mayor mi sa ku bòi por kòrt'é ta Dina, Hendrina, nan ta yam'é Dina. Sí, despues di ei ta bin Ana, pero tabatin dos ku a muri promé sí. Despues di ei ta bin Felipe, Shon Popo. Ami ku Rosa. Esi Paulina, Paulina ta un, e ta biba na na Koraalsvecht. Ta nos seis tabata den. Yanshi por a kria tur e yunan ki si ku e trabou ku e ta hasi komo fitó i tambe den kunuku. Si, e ta kria nan, e tabata bon pa gabòi. E tabata ga. Por ta den dos kas tambe, tempu ei masha poko hende ta den dos kas, no? No, pero e kasnan ei, ora nos bisa kas, kon ku bai bin kas ta kas, pero no ta komparashon naturalmente. Un hende por kere ku ta un kas manera mi tin awor aki, por ehèmpel, pero tòg nan tabata, bo tabata biba aden. Pero e tabata gana bintisinku elo pa luna, bon pagá, trabou fas. Pasobra el a trae bintishete aña kasi. Pero e ta kombiné ku su kunuku òf kon e ta hasié? No, e tabata e tabata dediké kompletamente na e trabou pasobra e kunuku Washikema ta grandi, anto kontinuamente mester onderhoud e trankera ku dam pasobra ta tin dam masha grandi den den dje. Ta tin e ta produsí patia òf fruta na e dam? No, tampoko. Eseinan tabata kos. E awa ta solamente pa bestia. Pasobra e bestianan tabata hopi. Anto ta tin pos tambe, ta tin varios pos di pia den Washikema mes. Sa ku nan ta ei mas, ta tin un, te ultimamente ku mi por kòrda ta tin una lagun banda e pali kokonan. Ta tin pali koko na lagun tempu? Sí, ta tin pali koko hopi. Ta tin hopi pali koko na lagun, sùit di lagun, pa parti sùit den poko baranka. Den e serito ei nan ta yam'é Yaburi. Esei nan ta yam'é seru ei? Sí, esei nan ta yam'é seru. E ta un dal, no? E ta tin dos, dos serito ban di otro, anto meimei dje ta un dal. Wèl, ei den ta tin masha hopi pali koko ku e pos ku te ultimamente ku mi a bai, pero el a yena ku tera ku kos. Nos ta kombersando awe den e programa Herencia ku señor Tio Stasi den e bario Emmastad na Kòrsou. Djis nos ta bek. Nos invitado awe den e programa ta señora Angel Stasi, nan ta yam'é Tio. Nos a kombersá kuné na Emmastad, kaminda por sierto tambe tin mas boneriano ta biba. Tio, nos a papia hopi o tocante Washikemba, tin un boca tambe, boca di Washikemba y nan. Hopi bia bo papia cu grandinan ta bisa cu antes hopi cos ta drenta den e bocanan, e cosnan, barconan cu ta kibra, cosnan di balor kendenan tabata sali bay busca, sea na Boca di Lagun, Washikemba, y na Rincon ta bay Boca di Onima, Morotin. Tio ta corda cu ey banda tambe barconan a yega di kibra tempo cu tio ta ta mucha cu nan sa bay cu e cos? No, pero mi mi papa si a conta mi. Ku el a maka me un barki bela ka yega kiba na Punta Blanca. Tin un seru, un baranka tambe ku nan ta yama Punta Blanca, parti sùit di Boki Washikema. Anto ai den e luga, ai den e besindarionan ai e barku a kibra si. E sa bisa mi. Anto sa bin masha hopi, no solamente di barku ka kibra, sino. E tempu ei aparentemente e riunan di Venezuela tabata saka masha hopi koko for di padennan di Venezuela, tabla. Un biaha nos a yega i haña un skantlin na boki Washikema, e tabata 80 pa 80, figura bo, 80 centimeter pa 80, manera ta kai el a kai Fue riunan el a kita fue e otro bundle di palunan, pero e tabata shete no ocho meter largu. Nos a kue apenas nos por a lastr'é, lastr'é ku buriku, dos buriku, mar'é, hal'é riba tera. Anto for di dje, for di dje nos a traha span di dak. Ora nos a renobá e kas na Antriol parti pariba, figurá bo, ta tin un karpinté ku bo konosé bon tambe, Chemi, ta un padrino, ta mi padrino, Chemi Tilman. Ruman di José. Sí. Nan ta dos, segun mi, dos ochi nan mas bieu di Antias. Wèl, padrino a keda bòi, padrino a keda mi keda un ocho dia largu ta ke hansahe pasobra. Pa bo parti e pala ei na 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 span pa traha kuné ta balente balente trabou. Ta p'esei mi mi probablemente mi tabata mi mi ta tin masha gana di bira karpinter pasobra mi ta yud'é. Mi sa sples e pala hinka e weiknan den dje pa e haña e pesahe no pega, so e palu tabata hopi tempu den awa aparentemente, anto e awa paden si no kier a sali, e ta keda moli, anto ora e ta e ta mata e zag completamente. Well, e ta el a keda snei, pero nos a haña masha hopi koko, masha hopi un bia nos a haña masha hopi labijan. Di bibida nos no sa si cu ta cosa nan tabata bon mas tampoco tin nan e corki o e seyo cu nan ta tin riba dje a kita nos un bia mi por corda nos a bay pasobra tur atardi prome cos ora nos yega hunta cabrito come un tica asina nos a bay Boki Washikema bai wak e stroom. E stroom tabata baha fe Venezuela, fe e riunan di Venezuela, recht riba Boneiru. Anto bo ta mira e sargasonan, e yerba, bo ta mira e djaleu, anto bo ta hasi un kalkulo ki ora e ta subi mas of menos. Un kalkulo masha noukeurig bo ta hasi ki kos ei. Bo ta peil'e, bo ta mark'e kuantu tempu e ta dura ku tur e kosnan asina. Mi tata ta maestro den e kos ei. Anto nos ta bai mira kiko el a trese e ora ei. Un bia nos haña un kuenti mas di treshen koko. E tempu ei Mashita a a trase di koko bende ku tur henter Boneiru kie, pero tur kos tabata subi. Un lugar masha productivo e tabata asi. Si bo mira bon yori tog e tempo ei hende tabata biba hopi ku naturalesa no no tio? Si, si, e tempo ei bo tabata depende tambe di naturalesa. Bo tabata depende pasobra por ehempel mi tata e sa masha e ta e ta e sa ki ora mester lanta e ta mira strea e ta bisa tal ora. Asina su solo e ta tin un zonnewijzer, pero e zonnewijzer ta solamente ora tin declinacion di solo cu e ta gunstig, anto ora e ta mira e tin bia e ta e ta ekiboca pasobra e solo ta cambia, anto e tin cambio e ta trece cambio den bo zonnewijzer gewoon un clavo. Klabá ku un sirkel ku mi traha p'e, anto skibi unu, dos, tres n'e oloshi, mo di oloshi. Pero no ta tur ora e ta funshoná. Ta den dia so e por mir'é. Sierto te sierto ora tambe pasobra ora sol baha muchu tampoco e no ta mustra nauwkeurig mas pero snei e tabata ai bo ta mira con e hendenan nan tabata pega cu naturalesa y nan mester a hacié pasobra no tabatin otro medio tampoco. Awendia ta otro no, awendia nan ta destrui destrui naturalesa, tin respet mas pa. Pasobra mi bisaba francamente boy, por ehempel manera Sentebibu, e e e blachinan di Sentebibu nos a bolbe dera nan trobe. Por ehempel, a koba rooi tempo ku mester koba pa planta otro tambe, so tin nan ta muri, anto tin plantamento tambe. Anto bo mester sa kon bo ta planta nan tambe. Nan ta planta un di banda asina aki e otro kontrario di dje. Pasobra tin bia un kareda di Sentebibu, dos hende ta kue. Nan ta basta hanchu. Dos hende ta kue, un aki banda, un ei banda. Asina nan tabata planta. Dikon nan tabata dera e blachinan despues? Probablemente pa nan e compost. Aunke mi bisaba francamente e ta dura hopi, pero nan ta nan ta machiké tantu ku nan por. Ora nan kòrt'é ku e kaba ku e kaba kore for di den baki, nan ta kap'é por ehempel, moch'é, bent'é den den kos. Hendenan ku bin kobe kanalnan. Padera nan esainan ta koe pis hal'é numa bent'é den kanal. Pero ta e ta tin un sierto triki tambe den tur e asuntunan di Sentebibu ei di di plantamentu ku kushinamentu tur esainan. E ta tin su triki pasobra bo mester sa bon kon bo ta kòrta e Sentebibu pa bo mat'é. E mata. Na Rincon era y contame ki e rubianonan cu bini tin nan cu corta e cos di robes, anto mata e mata. Si, como no. Na Oskema tambe rubianonan ta ta mira nan, mira riba e e bonerianonan con nan tabata corta nan. Anto mi mama tabata manera un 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 voorman eigenlijk of voorvrouw, laga nos bisa asina, pa e duna instrukshon esunnan te ese otro mucha yòngnan ku bin pasó Sicilia el a traha hopi den Sentebibu. Mi mama busk'é anto el a siñ'é. Mi ruman muhénan sí no a kòrta Sentebibu. Ana pruba kòrta pero Ana tabata mas tantu pa kas. Dean tambe ta pa kas, esne. I nan tabatin otro okupashon tambe. Un kombinashon ku ta tin hopi na Boneiru ántes ta ku e doñonan di kunuku grandi òf doño di plantashinan ei ta tin nan mes barkunan tambe pa transportá nan produktonan pa pa Kòrsou òf otro islanan den Karibe. Nan ta tin pakus. Den kaso di Shon Bobo mi sa ku nan ta tin nan pakus banda di di banda di skol di Seur. Pero nunka mi tende ku e famia aki ta tin barku tambe. Nan ta tin barku ku tio ta kòrda? No. E famia Hart ei pasobra famia Hart nan ta. Pero e famia Hart ei si nunka nunka e no a a. A drenta den negoshi di barco. Pasobra e ta ta un hende masha tranco si. E tata, no e yu. E shon bobo. Si, e shon bobo mes. E tabata bende su bibida cu su cosnan sney, e ta cue, mi por corda, e ta cue sennan, e ta mara nan. E tabata mara su sennan den, den, den paña enkele, e ta tin un saco. Anto un hende ora bo mira un sort hende na sne un comerciante bo por bisa ke ta demasiado comerciante tampoco su ron e tabata bende atende cu su cunucu bende su sentebibo bende mest pasobra ta tin masha hopi mest monton di mest masha grandi na Westkema door di e bestianan naturalmente cu tabatin wel te esai tabata produci pa paga mi tata paga tur hende na ei. E no tabata un hende ku a a pone su mes den asuntu di eksplotashon di barku manera e otro famia Hartnay. Su su produktonan tabata bai via nan si. Pasobra tin mas hende tambe ku tabatin kunuku ku no tabatin barku asina ta Hartnan e don e barkunan ei tabata transportá. E bestianan ku nan ta mata nan ta na Washikema mes òf ta eksportá ta kon e kos ta bai? No e. E bestianan nan tabata mata nan na playa, den kurá di e e paku, awor ki mi kier sa ta restaurante ta no, e e pakus di nan, pasobra nan ta tin dos pakus, nan ta tin un na playa kaminda e joyeria ta, joyeria ta Gandelman o ta kiko? Huh? Ei tambe ta di nan, ta tin un pakus ei nan. Anto esun di playa di Sabana, esei si e tabata tin tur kos di bende, paña ku pasobra e tabata bende su produktonan, kian suku, kòfi ku lechi ku tur loke ku tin e tabata. Esei ta esun mane skol. Sí, esei ta, e tabata bende ku su mes hendenan. N'e sistema ta na Boneiru, bo tin ku kumpra seka e doño di trabou. N'e sistema nan ta bisa bon, bale, asina e kos. No, e ta tin, no, pasobra e yu tabata un tiki mas lòs kuné. Anto e yu di Joe Libra e no ta e no ta pone e sistema pero e otronan si tabata hacié. Nan ta tin hopi problema ki cosa ora bo papia kende grandi nan sa ku tio sa wiri programa nan ta tin nan ta haci e sistema e tok hopi inhusto pasobra nan ta bisa bo mester tin libertad di bay cumpra di haña cen y bay cumpra e cos caminda bo ke. Si, naturalmente, mi ken awor aki nos por huzga asina pero e tempo ei bo mester comprende ku Pa e poko hendenan ku tabata traha, anto ainda bo laga nan e un tiki sèi lòs bai otro kaminda, bo negoshi no tin masha chèns di sobreviví tampoko. Nan ta tin otro alternativa? No, nan ta tin otro alternativa, so nan ta komprondé tambe, pasobra ata nan tabata asept'é, aunke mi bisaba frankamente no boy. Boneriano ta ehèmpel bibu di humildat, bo sa, humilde e hendenan ei ta. Nan ta tolerá hopi. Asina e gentil boneriano ta. Ta trahadó tambe. Trahadó sin fin, trahadó sin fin. Esei ta tin mi mi por mi ta kita mi pèchi pa nan, so mi mes. Tambe a lanta den nan. Mi tin e bentaha no boy cu m'a pasa den e tempo di nan, un parti di e tempo di nan pasa den e tempo di mi mes te awor na cu mi ta grandi dan cu mi. Con e laga nos bai nos laga e bida di plantage cu nu cu un rato banda mi bai den Antriol mes. E bida social mes den e bario Tio e nan kon nan tabata biba ku otro. Kiko Tio ta rekordá di e tempu ei? Sí, e bida social tambe mi ta hopi na altura di dje pa motibu ku mi mama mi mama tabata manera un socialwerkster. Mi ta kere e tin un kuenta di un binti piku mucha ku el a batisá. Fuera el a el a tuma tambe varios cria. Wel, mi ta e tabata un hende cu tabata cana yuda hende masha. Pasobra su trabou mes e mester a a traha tambe pa yuda e tata, pa yuda e casá. Anto su trabou tabata consisti di bende menti baki. Di kiko? Baki? Baki di kiko? Manera nos ta bisa e tempo ei. E, e, ya, e, e palabranan ei mi ta bisa nan manera nan ta vernaculas. Wel, e baki ta consisti asina, bo ta tuma articulonan cerca e hendenan di playa. Especialmente e ta masha bon mira, e ta comercialisa anto cu famia Boynan, Shon Irene Boy. Wel, e ta tuma e articulonan anto pasa bende tur caminda, den Antriol, Nikiboko, Tera Cora, tur e lugarnan. Ki sorto di articulo asina? Tur cos, boy. Foi suku te paña, hariña, gewoon na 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 libras aki, na e tempo ei no ta libra tampoco, ta pinchi, pinchi di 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 hariña, seta dushi, tur e cosnan ei a carga den e baka, un baka asina grandi cu. Hopi hopi trabou la pasa. Si, pero bo mester hacié boy, pasobra bo no por sinta ketu e tempo ei. Ma kon e ta hasi kuenta? Kimen ta bai kumpra tuma e kosnan bai bende despues hasi kuenta òf kumpra e kosnan tur bai bende? No, e tabata tuma e kosnan bai bende trese e sèn p'e doño. Anto e komishon e ta haña. E tabata haña komishon serka nan. Kua ta e barionan den kua e ta gana bende mas tantu? Den Antriol. Den Antriol pasobra mi ta kere ta masha poko hende awendia te ainda ku no konosé mi mama, Mashita. E ta e ta e tabata un hende masha sosial, bo sa, i e tempu ei tur bonerianonan, espesialmente den e bario di nos ei Antriol, nan tabata biba ku otro. Hopi nan tabata hopi famia yega konosí, yega tambe. No ta tin hende ku no ta konosé otro. Pasobra e tempu ei ta kuantu hende nos ta ta 3000 hende òf ta 4000 hende e tempu ku nos ta papiando di dje awor ei. Nos no ta ku masha hende ta tin riba Boneiru e tempu ei. Sinku, mi kere ku ta mas tantu ku ta tin, ta tin 8000 si. Ta tin. Masha poko, 5000 por ta. Si, 5000 pa riba nan ta e e poblashon total di Boneiru. Wèl. Kon bini ta tuma e muchanan kria? Ta muchanan di hende pober, yu di hende pober, nan ku ta di medio? Si, espesialmente esnan ke batisá. Ante kier sa ke mester lanta nan un tiki den kas tambe. E tabata tuma nan otronan ku nan mama tabata pober, nan famianan tabata pober, e tabata tuma. Mi ta kere te ultimamente ei den aña 70 nai a 60 tabatin tres na kas ku el a tuma. Kria nan meskos ku. El a hunga un ròl hopi importante den e bida sosial di Antriol. Si, e bida sosial di mi mama p'e anto tin biaha. Mi tata naturalmente a bisa ta kon bo ta bo ta bo ta kos bo ta bo ta bo ta bo ta kansa bo kurpa asina e ta bisa no ta mi ta yuda nan pasobra Dios mester yuda mi esun di mi nan di mester yuda nan pasobra nan ta bon awe pero esunnan ku no tin nada e ta duna konseho e ta e ta e ta traha remedi. E ta ta un poko manera un Un curandero. Un curandero, pasobra e ta tin un tanta, esai bo kisas nunca bo tende di dje, tanta Heina. No, esai tabata maestra den curandero. Di Antriol mes Di Antriol, di Antriol. Ta hende, ta hende cu tabata pasa rond Nikiboko, Tera Corá. Cura hende, mi conoce bon pasobra el a cura mi. E tambe tabata eersteling of no? No, eseinan tabata nan tabata Martijn. Martijn nan fam tabata. E ta biba si di Antriol? E tabata biba. Bo sa na unda e ta biba caminda paribi Connie. Pariba e cas di Cornely tin un snijroom mi ke awor, no caminda Rosarita, Rosarita ta casa e defunto Vicente, e cas ey e ta tin un cas grandi ay, tanta hende nan ta yam'e. E ta ta cura hopi hende. Si e ta cura hopi hende. Rosita a a tuma algo di dje. Si el a tuma hopi fo'i dje, pasobra e tanta hende ey tabata cana no boy cu e yerbanan. Ku su yerbanan ku ta e ta kura hende kuné, mará na su kurpa. Esnan un bònchi mará rònt di su sintura, anto tin tur e e sakunan tur tin yerba den dje. Figurá bo kon e tempu ei tabata, pasobra un dòkter ta tin na Boneiru, un tal dòkter Engelbrecht. E tempu ei ku mi a nase, ku mi ku mi a kòrda lanta nase, anto ta un dòkter ta tin, no ta tin mas. Anto e pobo tambe tabata malu, no ta tur ora por a konfia riba dje. Ken e dòkter? E dòkter. Dòkter no mester a bai seka tanta hende anto. Si, pasobra e dòkter mi por kòrda e ta tin, ta Yusuf nami e ta ta, e ta tin un pia ku kera kurna ni de baina, i el a bin Boneiru. Anto. Ta tin un otro un curandero tambe hunto cu tanta hende nan sa nan sa traha hunto e tabata yama Yati e Yati e si mi sa su fam pero Tati Clement cu Joan Pipop chiku hende na ei banda nan parti. Entre pa riba nei. Si parti pa riba tambe. Pegá ku nos kunuku nan ta ta sirbi e ta yama yati esei tabata tambe tabata bon bon kurandero nan ta papia den nan rincon nan ta yòl tambe nos ta tin hende ku tabata kura bo sa e. E nan bida religioso men di Tio lanta den un famia katoliko mi ta kere su tempu ne masha poko otro religion bo tabata haña no? Si, ku eksepshon di mi tio Alberto nos tur tabata katoliko. Anto mi kere e nos nos tabata profundamente religioso si. Kiko esei ta nifiká? Ora mi bisaba asina no bai pa motibu ku por ehempel na kas nos ta kome tardi, anochi mas bien te shete ora ocho ora ainda tin biaha nos ta kome. Despues di ai ta sinta anto Ana e ruman muhé e ta resa koran pa nos den la cruz. Despues di ai mester bai resa prome ku drumi. Mainta ora nos lanta mester bolbe resa. Anto bo mes sa e djasabra ke djadumingu nan esainan tabata verplicht eigenlijk pa bai misa. Nos tabata sali fe kunuku bai misa na pia, bai playa. Tempo ainda tin na Andriol, e misa di Andriol nan construi ainda. Anto nos mester bai te playa. Pero asina mes nos ta lanta, por ehempel, misa di Aurora nos ta lanta kuator na ei pa no kana bai yega playa. Alberto, dikon e no ta katoliko? E tabatin, e ta un hende ku e ta hopi sabí, no? Anto el a biba hopi na Venezuela. E ta kere ta e banda nan el a el a disidí di bira evangelista. Evangelista mi ke ta ta. Pero e ta e sa bini na kas anto mi mama ta bis'é, Ruman, bo sa kiko bo ta bin masha bon, pero no hera papia nada di religion ku niun hende ki den. Pero tòg si e tabata evangelista manera e tempu ei nan ta organisá asina na Boneiru, ke men ta e so ku su so? No, nan tabatin mas pasobra Ta tin un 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 yu Kòrsou na playa e hamba ei tabata kamin pegá ku wachi pegá ku kai wachi reina ei ta tin un lugá ei e ta barbero tambe pero e tambe ta nan nan ta tin un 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 sèt di nan ku tabata evangelista despues el a kambia tambe. Mi por corda kico el a bira, pero en ta tin masha, en ta masha standvastig den su, den e parti religioso di dje, no. P'esei no si e en sa mete tampoco. Ademas, Felipe tambe, mi ruman tambe a cambia pa Testigo di Jehova, pero nunca en ta tin, en sa combersa nada cu mi. E edad di kimen di tata i mama di tio nan a muri na un edad haltu? Sí, mi mama a mi mama a muri promé, el a muri ku 87 aña i mi tata a muri ku 92. Edad formal. Sí, pasobra e famia Stasi nan i aparentemente nan tabatin nan tabata yega edad hopi altu, bo mes sa Maia nan i ku tan Conchon nan i tur hende nan a muri. Ma ey a muri ku shei unu òf shei dos. Conchon tambe ku riba shei aña, no? Sí, riba shei aña. Pero mi mama sí a muri promé pasobra e por el a pasa, el a bai sosegá tempranto pasobra el a pasa hopi trabou sí. El a lucha hopi den den bida i naturalmente esei lo tabatin influensia riba e longevidat naturalmente di dje. I esaki televidente tabata e prome entrevista ku nos a sostené ku señor Tio Stasi. Nos ta bin bek pa un siguiente programa ora ku nos ta kombersá mas profundo kuné riba su karera. Te otro siman. mi. Dalia ta stima mi, mi tambe ta stim'é. Dalia ta stima mi, mi tambe ta stim'é. Kiko asina, mi por hasi Dalia, ku Dalia bira lomba, so Dalia ke mi mas. Mira mi koló, bo mira mi kabei. Mira paridita ku mi tin den mi kabes. Tata ki katina, Dalia mira na mi kurpa. Dalia polaca, mi mi tampoko polaca.